Herkes herkesin hayatına müdahale etti, burnunu soktu falan. Biz bunu samimiyet zannettik. Yeni yeni farkına vardık ki aslında herkes herkesin hayatına karışıyormuş. Bu samimiyet falan değilmiş. Herkes herkesin kararına karışıyormuş, tercihine karışıyormuş, duygusuna karışıyormuş. Neye üzüleceğine bile birileri karar veriyormuş. Ona da üzülür mü? Buna da kahkaha atılır mı? Buna da sevilir mi? Her şeye karışılıyor. Sen bir süre sonra iraden zannettiğin şeyin bile senin iraden olmadığıyla yüzleşiyorsun. Ben kendimi böyle beğeniyorum dediğinde aslında insanlar beni böyle beğeniyor. Yani orada da gördük. Sınırlar önemli. Sınır duvar çizmek, duvar örmek değil. Ötekini dışarıda tutmak da değil. Sınır incinmeyecek mesafeyi ayarlamak.